Ammasuni oqaluffia tassa taamanikkut ajoreersuartartunik aallarnersimalermat oqaluffiliarineqarsimasoq. Ukioq 1904-mi sananeqarluni aallartissimavoq. Eqqumiiginarpoq 1894-imi ajoqersuiartortitaqarfiulermat aatsaat ukioq qulit qaangiummata oqaluffissaq sananeqalersimavoq. Tassuu taassuma sananeqarnissaata tungaanut palatikkunni ini ilaat anginaalaarlugu sanaaq taanna naalagiartitsisarfiusimavoq ilagiillu suliassaataannik assigiinngitsunik suliffiusimalluni. 1904-mi suliarallugu aallartinneqarami. Kisianni aamma tassa una illorsuaq anginngeqisoq. Sananera inernissaata tungaanut ukiunik sisamanik sivisussuseqarsimavoq. Tassa aatsaat 1908-mi atoqqaartinneqarsimagami. Allagaatit assigiinngitsut ingerlaarfigigaluarakkit suna pillugu taama siviutigisumik ukiuni sisamani sananeqarsimanersoq paasissutissanik nassaarsinnaasimanngilanga. Oqaluffik taanna ukiut ingerlanerini assigiinngitsunik allanngortinneqartarsimalluni kiisa atorunnaarpoq. Tassa 1880-ikkut suli naanngitsuni nutaamik oqaluffittaarput assorsuaq kusanartumik unalu massakkut katersugaasivittut atorneqarpoq. Atorneqarallarpoq. Tassa aamma oqaluffiup ilaa talerpiata tungaanut takuneqarsinnaasoq unalu illu saatungimiut qamutilittarfiusoq tassa qamutileqarami niuertussap illugaa. Niuertup illua aapinnga talerpilliulluni qulliuvoq. Taassuma saamiata tungaaniippoq allaffik. Massakkut aamma taanna atorunnaarluinnarpoq. Niuertup illua suli atavoq atorfissaminullu atorluni. Kisianni allaffeqarfik una allaat atorunnaavippoq assigiinngitsunik atorneqalerluni, ilaa sanaluttarfiulluni imaluunniit kalaallit suliaanni assigiinngitsunik nioqqutissaasiviulluni. Aajuna barakkeqarfimmi ilaatigut taaneqartartoq. Naa kukkularpunga. Tassa raatioqarfik. Aajuna talerpiata tungaani illu qorsorpaluttoq. Tassa raatioqarfiup taanna uutaami nalitsinni massakkut qanoq innerpoq. Ammasiniinnarput uagut tappavaniippugut 1959-iminngaanniit 1963-imut. Tassalu assigisakka taamanernisaapput taamaattumik ullumikkut nutaanik takuitassaqanngilanga taamanernisaannaapput. Tassani taamani pisortavoq qallunaaq Nielsenimik kinguliaqutilik tappavaniittugut aamma toquvoq ilivoralu. Piitsunnguamik taasarpaat suna pillugu pinarpoq. Nuannequtigaa Ammassalimmioqatigiinni assorsuaq nuannarineqarpoq. Tassa Ammassaliup kommuniata iluani kissaatigisanik aallakaatitsisarami. Kikkulluunniit oqariartorsinnaapput akilertarnera akilertannginneralluunniit eqqaamanngilara. Taavalu kissaatigisaminik inuulluaqqusinniarunik Kuummiunut, Tiiseqilaamut allanulluunniit nunaqarfigisaanut. Taava oqariartuinnartarput piitsunnguullu taassuma nuannaarluni aallakaatittarpai. Assut tamakkutsigu iluarineqarlunilu nuannarineqartarpoq. Tassa qimmeqartarialik kingumut takuarput qaqqa taanna saamiatungimut pukkinnersalik. Ukuali takusinniarpakka napparsimmavik, qorsorpaluttumik kajortumik qalipaatilik assilisseq qeqqaniippoq. Taassumalu qulaatungaaniippoq talerpilliullutik atorfillit illuini taaneqarsinnaasut imaluunniit suliffeqarfinni pisortat. Soorlu Kimnerikkut, raatioqarfimmi pisortat allallu. Tassaniippoq taamanikkut. Kiisalu assip taassuma saamiatungaaniippoq alliulluni illu pukkitsoq aappaluttoq takisooq. Tassalu meeqqat angerlarsimaffiat, prinsesse Margrethes Børnehjemimik taaneqartartoq. Tassa saniligut atuarfiup pisortaata illua. Taamanikkut uagut nalitsinni pisortaavoq, Ujuumik taasartagarput Bjørn Jensen, taanna kingusissukkut namminersornerusuni allaffeqarfinni qullersaalluni pisartaraavoq direktørimik taaneqarluni, tamatuma kingorna soraarninngorluni. Inutsialannguaq suleqatikkuminartoq asseqanngilluinnartumik. Tassaniinnerani ajoqissanik ilinniartitsivugut arfineq-pingasuunnguatsiartunik assullu ingerlalluartippai ilinniartitsinerit taakkua uanga ajoqinik sulinissaannut ilinniartillugit taassuma atuarfeqarfimmi sulinissaannut ilinniartillugit. Ukiuni arlalinni atuartagut taakkua nunaqarfinni assigiinngitsuni sulisuusimapput. Nuannarineqarlutik, qujagineqarlutillu aammalu eqiasuilluinnarlutik. Inga taassuma talerpiata tungaaniittak Qamisaa qatserisartoqarfimmi taasarpaat. Ikuallattoqassagaluarpoq biilit tassaniittut aallaruteriaannaallutik. Unalu saamiata tungaani alakkaamalaartoq GTO-mi pisortaasup illorinnguatsiarpaa. Umiarsualiiup taassuma anillagaata tungaani isikkivia talerpilliuvoq katersortarfiusoq taamanikkut Amerikkarmiut parakkersuaasa ilagigunarpaat, tassa nalunngisatsitut Amerikkarmiut aamma sakkuluarfeqarsimagaluarput. Ammassaliup avannaani Ikkatsimik taaneqartartumi inoqarfiunngitsoq, kisianni taamatut nunaa ateqaannartoq. Qularnanngitsumik isumaliorluinnarpungalu tassannga pissarsiarisimagaat, kisianni eqqaamalluanngilara. Tassa GTO-qarfik, parakkeqarfik. Tassaniipput GTO-mi sulisut assigiinngitsut, taamanikkut aamma inuppaalussuugamik eqqaamasakka malillugit. Tassalu tamakkua parakkit najugaqarfigaat. Tappavaniinnitsinni piserarami sakkortulaartukasimmik tamakkua illuaqqat ilaat allaffeqarfimmik pinnguatsiarput asoorluni. Qattormik periallaratsigu pappialaasorpassuit sumi tamaani siammakalaarlutik teqqarneqarsimasut, taamaattorli ilaat oqquillutik unittarsimasut. Taamanikkut aamma sakkortuukasimmik anorlerami. Pinnga ingerlaqqitsiarutta assigiissut qeqqata tungaanut, talerpiata tungaanut imaq alakkaamalaarpoq. Tappikuunaqqulluni Ikkatsimut inoqarfimmut ingerlaneq ajornanngilaq. Tassa ukiukkut aqqutituaq nunakkoortarialik. Aamma taassuma talerpiata tungaatigut tiiteqqilaata tungaanut aqquteqarpoq. Ammassalik apportuupilerujussuuvoq. Tupinnaannartumik ilaannikkut apisarpoq. Asuuvoq tassanngaannarsuaq. Sivikitsuinnannguit ingerlanerani. Taamannerujussuaq apisarpoq. Aajuna aatsaannguaq oqaatigitsigaara qatserisartoqarfik. Biilit, qamisaatit, qatserisartut inigisaat, talerpiata tungaanilu aapinnga kajortumik qalipaatinik nakorsap illua. Ammassaliup apisarnera pillugu misigisaqartaqaagut, tassa aatsaannguaq aamma takutitsiagara parakkeqarfiup, GTO-qarfiup ilagisaa. Ammassaliup aputaasarnersua pillugu assorsuaq misigisaqartarpunga, ukua takutitsiarsinnarlugit ilaat oqaluttuaritsiassavakka qanoq ilaanni naalliunnartoqartigisinnaasartoq. Tassa aamma aqqutigilaat Kuummiunukarniarluni pinnguatsiarpoq. Aamma taamanikkut apisimanerani atorsimagipput. Allakkut apisimasukkut. Tassaana ilaanni Kuummiunut angalasinnarlunga alianaattupiloorujussuaq aammalu qimusserfigissupiloorujussuaq. Qimussertigaanni Kuummiormioq Tuumami atilik Thomas Ignatiussen. Alianaattorsuummat sermiligaamiissinnarta Kuummiunut aqqusaaratta. Ingerlaqqinniarlunga uanga aamma ungajissorsuunngimmata. Oqarfigaara uniinnaqqullugu silarsuaq alianaattorsuummat kisimiillunga saminnginnakku ataasiarnanga aamma taamaaliortareerama. Aallarnialersungalu inuit ilaat tikippaanga tusarlunga Tasiilama ingerlaniartunga ajornanngippat ilaajumagaluarluni. Soorunami akueraara akornutiginnginnakku aamma inuk angisuujunngimmat oqimaatsorsuunngimmallu. Aallarpugut alianaatsimilorujussuaq qernertuarsuit aqqusaalaatsisarlugit. Tassalu tassuuna qimmaartarilikkut ituinniarluta sisuliartortussaattalu. Majoraatta alianaalluinnarpoq suli allaaqqilluni. Kisianni sunaaffa qaqilluinnalersuullu. Sila aasii pisarnermisut tassanngaannarluni allanngoriartulerpoq. Pilerpoq, pilerpoq. Kiisa tassa anoraasartukasinngorpoq, qilallu nuissarluni erngerluinnaq. Asulu aamma nittaallit nakkaalaalereerlutik. Piffissap sivikitsuinnaap ingerlanerani silarluttorsuanngorpoq. Tassalu qaqigipput, tassuuna qimmaartarilikkut sisusussanngortugut. Tassa qaanut qaqivugut silarluttorsuanngortoq, persersuaq, apussuaq, sakkortusiartuinnartoq, kisianni tassa sisutsiarutta Tasiilaq tikittussaavarput imaluunniit Tasiilaq illoqarfia qanittualaannguanngortussaavarput. Sisuuvugut ajunngitsumik aappariit ikisimatillugu qimmikkut kinguleqqiullugit. Sisugatta naqqinnillutalu periallaratta taava apussuaq imannaajunnaareersoq piffissap taama sivikitsigisumik ingerlanerani. Taamaattumik aallaqqippugut tamatta napariarsiorluta arriitsuinnarmik ingerlalerluta. Asulu aamma qimmima pituutaasa ilaa kittoqarnerani tigusassaajunnaarlugu iluaasiit. Taamaattumik ingerlannersullarta sikumut aqqarpugut qimmikkalu erngerluinnartut ilisarsipput qassuserfigisartakkannut sunaaffa pilluta. Qangali qujanannguarsi. Tassa erngerluta illoqarfimmut apuuttutut immitsinnut misigivugut. Aajukkami illuisa qaamarmi perlussuaq sualukkunnaariaraagit ersittartut. Tassani uninngatsiarsinnarluta aappariit ikeqqullugu qimmikka siulersorlugit aallarpunga aputilipilorujussuanngorami. Pileriallaratsigu aamma tassa tamanna qimusserfipput siku nallulersoq. Tassa avataat anorersuartorsuanngorsimalluni maligisa. Taamalu umiarsualiviup paava nerukitsigisoq. Maligisa tamakku qaangerlugit aasiit siku aserorteriartuleraat. Kisianni aarlerinanngitsumik uisaanamiarnata. Ingerlallunga, ingerlarusaarlunga, sapilerlunga, nunamullu qaqillunga, taanna tasinngortaq ikaareerlugu, tasiusartaa ikaareerlugu. Illunut qanittunnguanngorluta, immaqa meterit 500-unngitsulluunniit, illut ungasitsigilerlugu. Tassa pilerpunga, qimmikka siulersorniaraluarlugit. Aappaa pilerpara allatut ajornaqaaq, kisianni uniinnarluta. Pitsanngornissaata tungaanut ilami persersuaq nittaalarsuaq, isumutasorsuaq. Ersutanngueruttarmat ilaannikkut. Tassa uninngammersuarartulu masakkiartuleratta apoqariarlugu oqquiffigigaluarparput. Kisianni masakkiartuinnaleratta. Aappaa pilerpara allatut ajornaqaaq. Qamutit qimmillu qimaannarlugit. Tassa taagullu allat qimaannarlugit. Pisuinnaq tikikkiartorniarta. Sunaaffa aappara assut qasulersoq. Pilerpoq uanga ila merseraara qasuallaaleriaqigama. Sunaaffalu paasilerpara siornaatsiaammat TB-qarluni peqqissartissimasoq. Taamaattumillu peqqissutut ingerlasinnaanngitsoq. Tamanna uanga nalullugu. Aatsaat kingusissukkut paasigakku. Uninngaqqitsikkaluartulu pilerpara allatut ajornaqaaq aallartariaqarpugut. Tumikka atuassavatit, atuarniarsaassavatit. Iperaattami qitikkut qilerlutit. Ingerlaterussaassavakkit arriitsunnguamik ingerlaruit tassaniinniaraluarutta immitsinnut ajoqutissarsiinnassaagut. Tassami aallarpugut. Perusaarluta, perusaarluta, perusaarluta. Ilaanni allorneq ajuleraangama apussoq. Piusaarlunga aallaraangama aappara ilaanni unippallakkaangat. Nusuumisarlunga iperaattannik aallarpallattaqaaq. Taarsuarmilluunniit sumi ersittoqannginnami. Taamaallaat persersuut teriaamigaangat illut qullinnguit takkuttartut ajukoralaarsuugaluarput. Taamaallaat perusaarluta, perusaarluta, perusaarluta. Ja kiisaana. Immaqa nalunaaruk taakkununnga marluk pingasulluunniit ingerlarusaarluta. Meterimininnguit. Kiisami aqqusineq tikipparput. Sunaaffa biili aqqusigilersimallugu aputeqartinngisaat. Qangani ilorraallak. Imaalitsianneq napparsimavimmi eqqukkakku aappara. Eqqussinnarlugu, ingerlaannarlugu angerlarpunga. Sunaaffa apussoormi tamavimma ersittunnguerullunga. Iserama nuliara qimaangajalluinnarunarporluunniit. Aliortoraannasoranunga tassani. Apummi poorsimangaarama serminnguussimasumi. Tassa taamanikkut isikka sunaaffa qiutingajaallugit isigisaarukkaluarpunga. Aqagukkullu taama isigisaqanngilanga. Aatsaat aqaguagukkut isikka pitsanngorumiartorpalulerput. Tassa taamanikkut aatsaat issaqartalerpunga. Ammassalimmik pivugut 1959-imi. Tassa taamanikkut Danmarkimi ukiisimavugut 58-59-imi. Skovsmandimiikkatta 1953-iminngaanniit 58-imut. Taava Kitaani nuunnialeriaratta Qallunaat Nunaatigut ukiigallarpugut tassiilu kalaallinut ilagiinnut palasiullunga. Ukiinitsinni tassani Hans Hedtoft umiuvoq ippassaagitsiannguakkunni nuannerluinnartumik aallakaatitinneqartoq alutornarluinnartumik qujanartumillu. Taamanikkullu umiummat Danmarkimiitilluta ikiuiniartorpassuarnut aamma uagut ikiuussimavugut. Tassa erinarsortartut organisti Knud Petersen ualuа taamanikkut sungiusagai erinarsoqattaartarmata aammalu uanga naalagiartitsisarlunga oqalugiariartortitaasarlungalu taamaalilluttalu aningaasaateqarfimmut umiusoq qimataannut ikiuutissanut katersuinermut ikiuuteqataallunga. Taava Danmarkimi ukiisinnarluta upernaraa sunaaffa Ammassalimmik nooqquniaraatigut nooqquniarluta pilerisuttut. Tassami kalerrimmatigut Ammassalimmik palasinngorsinnaannginnersunga itigartitsigisaannarsimagama angerpugut. Qinnuigalugilli ajornanngippat naalagaaffiit akiligaanni Kitaanut tikeraatsiarniarluta ilaqutatsinnut akuerineqarpugut. Umiarsuarmut ilaalluta Qeqertarsuarmukarpugut. Assut nuannaarutigisatsinnik tassaniitsiarsinnartalu Qallunaat Nunaatigoorluta taava Ammassalimmut nuukkiartorpugut tassani palasiussalluta. Tassunga periallaratta soorunami Skovsundimiinnitsinni Tunumiut oqaasiinik ilikkatsiareersimagatta nalornisiginagit oqaasii atulerpagut. Sunaaffalu pileriarpara qeqartussarparujorujussuit. Utaqqigaannga qeqarniarlutik. Palasip qallunaap kinguartissama qeqartinnagillu aallarsimariarmat qimaannarlugit qeqartussanngorsimasut. Qassilerpiaanerput 50 sinneqarunarput taamanikkut. Qeqartippakka ila naalagiarnerput sivisoqaaq. Tamaasa soorunami pisarnertut ataasiakkaarlugit apersorlugillu. Qeqartikkakka aammalu marluiviliartorpassuaqarluni. Taamaattumik naalagiarnerput sivikinnerpaamik nalunaarut takunneri marlunnik. Sivisussuseqarunarpoq imaluunniit suli sivisunerulluni. Kia nuanneqaaq aatsaat taama inuulerama palasiulerama amerlatigisunik qeqartitsivunga. Qeqartitama ila ataasiinnaasimavoq marloriarlunga pinnguatsiarpoq. Ataasiinnarnik qeqartitsivunga. Imaluunniit arlaqarnerunerpoq. Kisianni taakkua Ammassalimmik qeqartitakka. 50 sinneqaqquuqaat, 57 eqqaani immaqa. Aatsaat taakkua amerlalluinnarput. Ammassalimmiinnerput naammattoorlugu, Ammassalimmi kommunimi naalakkersuinikkut nutaamik iluarsaassinneqarpoq. Tassalu kommunalbestyrelsip siulleq aajuna katersuunniarluni naammattoorlugu Massakkut illoqarfik Tasiilaq qimatsiarallartigu aammalu tassani oqaatigineqarsinnaasut allarpassuarnik oqaatigissaqaraluarpoq. Allamik ingerlatsiarallarta siullermik Ikkatsimut tassalu Ammassaliup kimmut kujammut kimmuunerusoq nunaqarfiisa qaninnerpaartaat. Ikkatsimik ateqarpoq. Tassiilu taamanikkut ajoqiuvoq Mathias Bianco taamatut atilik. Ammassalimmiut soorunami kingusinnakkut kinguliaqutinik aatsaat atuilerput. Taannalu ateq kinguliaqut Janku kalaallinut qallunaanulluunniit eqqaanartortaqarpallaanngilaq, nalulluinnarpara qanoriliulluni kinguliaqutitaarineqarsimanersoq. Kisianni imatut oqaluttuassartaqarpoq. Ukioq 1908 piniartoq napparlukumik atilik 1908-mi marsip arfineq-pingajuani kuisippoq. Biancomik kinguliaquteqalerluni. Nulia ittuumanngiiuk 34 missaanni ukiulik kuiseqataavoq, taannalu Camillamik ateqalerpoq. Taamatut panii pingasut angajulleq kuisimanngikkallarami Ukkanaamik atilik 18-inik ukiulik kuiseqataavoq Octaviamik ateqalerluni. Tullia Ilsimik ateqalersoq qulaaluanik ukiulik, kiisalu arfineq-marlunnik ukiulik Orpamik ateqalerluni. Ajoraluartumik taamani kuisisup taakkua meeqqat kuisimanngikkallaramik qanoq ateqarsimanersut allassimanngilaat. Soqutiginassagaluarami allassimagaluarpagit. Tassalu ateq taanna imaluunniit kinguliaqut taanna Bianco taamanngarnilli atorneqalerpoq. Kisianni soorlu oqartunga naluara sumik pissuteqartumik ateq taanna atorneqalersimanersoq. Italiamiut aqqinut eqqaanarunarpoq, imaassinnaavoq ilisimasassarsiortunik tappavaniittoqariarmat taamatut atilimmik ateq taanna pissarsiarineqarsimasoq. Kisianni naluara immaqa allaalluinnartumik tunngaveqartissinneqarsimavoq. Kingusinnerusukkut nunaqarfik tiiteqqilara tikikkukku taava tassani ateqartitsinermut tunngasunik aamma eqqaasaqaqqitsiarumaarpunga. Oqarpunga aatsaannguaq kinguliaqutit kingusinnissukkut aatsaat atorneqalersimasut. Erseqqissumik kinguliaqummik atuilersut siullersarisimavaat kinguliaqutip Danielsenip atorneqalernera. Karkipugimi tassa Palasarfiup nalunaarsuiffissuini allassimasut malillugit. Meeraq ukioq 1900 juulip 16-ianni inunngorsimasoq kuisippoq. Ukioq aamma taanna juulip 29-ani ateqalerluni Iisaaq Danielsen. Taassumalu angajoqqaarai piniartoq ukioq 1900 aprilip 22-ani kuisittoq anaanaalu Saaraq siulliulluni kuisissimagunartoq, tassa 1899-imili kuisittut siulliit siullerpaat kuiseqatigalugit. Tassalu taanna kuisikkami piniartoq Danielimi ateqalermat taava kinguaavi Danielsenimik ateqartitilerput. Tassalu aajukua ilaqutariit Mathiasikkormiut, saamerliuvoq Mathiasi, nuliama saatuinnguani, sanianiippoq nulia, atiaas puigutsiarpara massakkut. Taanna siornaatsiaq Ammasslimmiikkatta utoqqaat illuanniittoq suitsorpara. Taava makkua meeraat allallu meeqqat angut ungallarpaajusoq qulliulluni tappava pujortuleerannguanik pujortuleerannguaq atorlugu piginnittua Tuuma qimussartigisartagara Thomas Christiansen. Taava talerpilpaavoq niviarsiaanngitsoq, tassa panigigaluarput Karolinamik atilik taamanikkut Tasiilameeratigigamitigut, ilaagami pujortuleeqqami tassunnarnialerigatta. Takusinnaavasi illunnguit qanoq nikanarpatitsigisut. Tamatuma kingornatigut nutaanik illutaartitarput. Kisianni aamma taamanikkulli nutaartaqaraluarput. Aamma Bianconik atillit ilaat kusanarluinnartumik angisuumik typemik taaneqartartumik illoqarpoq. Kisianni iserlugit asseqanngilluinnartumik alianaapput. Tassunga aqqusaaraangama sivisuumik uninnganissara kissaatigisarpara. Taakku Mathiasi pikkorinnermut, ilakkuminarnermut, inussiarnernermullu. Aammalu oqaluasaanik unikkaarluinnarluni. Taassumalu atuakkiara isi-isimi kingulleq kigummik ingerlatilerakku. Mikinngitsumik ikiortarsimavaanga. Kukkunersiortarlugillu allat oqaluttuarisimasaat tusaamasaqarluarami aammalu eqqaamallaqqilluinnarluni. Ullumannamut qujaniarfigisarpara Mathias taanna.